No esimene küsimus oleks Jürile, sellepärast et suurim etteheide, mida on meediast ja varasemalt debattidest ikkagi Ratasele tehtud, on see, et kas ikkagi Riigikogu aseesimehel on piisavalt aega, et tegeleda tulevikus ka rohkem korvpalliga? Minu head eelkäijad on näidanud seda, et tegelikult ühte alaliitu saab ilusti ja hästi juhtida, aga ütleme nendele inimestele, kes töötavad Riigikogus, kui me mõtleme, kui olid Eesti suusatamise tippajad, siis suusaliidu president oli Toomas Savi ja Jalgrattaliidu president on olnud Siim Kallas. Ja täna on tegelikult ka Riigikogu liikmeid, kes on presidendiseks. Maleliidu president on Andrei Korobeinik ja nüüd alles hiljuti ju Võrkpalliliidu presidentuuri võttis üle Hanno Pevkur. Nii et eks ma usun, et ikka saab hakkama. Küsimus on selles, et oma aega hästi planeerida ja ega ei ole ju selles mõttes, ma arvan, palju vahet, et kas me tuleme ettevõtlusest ja juhime ühte ettevõtet ja siis küsime, kas meil on aega või me tuleme avalikust sektorist, et eks oma tööd ja tegemised ole mõlemas sektoris olemas. No teine asi, mida ette heidetakse Jüri Ratasele on see, et miks ikkagi nii hilja teatas härra Ratas oma kandideerimisest? Kuidagi väga ründav on see stiil, ma vaatan, aga ei, loomulikult, et vastupidi, paljud on mulle öelnud, et väga hea, et Jüri, sa välja tulid ka kandideerima. No on paar asja. Kõigepealt esimene asi, kui oli sügisel või ütleme kevadel, olid esimesed tõsised läbirääkimised ja siis ma ütlesin, et ma ei ole selleks tänasel hetkel valmis kandideerima, aga peale seda päris paljud ja mul oli vaja ka tegelikult need pinged nagu maha võtta, et neid nagu hakkas tekkima ja peale seda väga paljud tegelikult pöördusid ja minu poole ja eks ma ise ka rääkisin inimestega korvpalliringkondades ja need jutuajamised on kindlasti mitte ainult nii Tallinna ja Tartu kesksed, vaid üle Eestimaa ja selgus ikkagi see, et ma vaatasin, et hea konkurent Atso kandideerib üksinda ja kuidas see ei ole ka ju hea, et korvpalli on ainult üks presidendi kandidaat ja alati on parem, kui kandidaat on rohkem. Nii et tegelikult see selleks, aga tegelikult jah, päris paljud inimesed avaldasid arvamust, et võiks olla 2 kandidaati, võiks olla nagu valikuvõimalus ja ütleme nii, et see otsus küpses nagu valmis ja 3,5 nädalat tagasi ma ütlesin ka avalikult, et ma olen nõus kandideerima ja koos oma siis meeskonna toetajatega. Kuigi alles 3,5 nädalat tagasi teatas Jüri Ratas oma kandideerimisest, siis suutis ta koguda selle ajaga 31 allkirja nii-öelda dokumendil, mis ta siis saab kandideerida. Atso Matsal ainult 25, et Atso kuidagi vähe võitu. Ei, ega küsimusel 15 oli vaja kätte saada ja kindlasti ma oleks võinud ka neid rohkem koguneda ja ega ma ju kohtusin tegelikult rohkemate klubidega, aga ma arvan iseenesest, et need on alles toetushääled, et tegelikult valimine on homme ja eks need viimased siin debatid ja ajakirjanduses avaldatud asjad, et need kindlasti siis selle homme on see õige aeg. No siin täna ilmus üks ootamatu avaldus Eesti tuntud korvpallitreeneritelt. Alles vist paar tundi tagasi see tuli, kus nad väga selgelt avaldavad oma poolehoidu Jüri Ratasele. Ma annan teile selle avalduse ette ka, et siin on selline nimekiri nagu Gert Kullamäe, Jaanus Levkoi, Tiit Sokk, Martin Müürsepp, Jaanika Veinpere, Pillisner, Janne Rits, Rauno Pehka, Jaak Salumets, Indrek Ruut, no tõeliselt sellised legendaarsed suured nimed, Tiiu Kosk, Raivo Tralla, Jaak Jalakas, Tarmo Tuisk, Marek Koitla, Robert Raamat, kõik nad on öelnud, et nemad arvavad, et Jüri Ratase programm on parem, meeskond on parem, positsioon ühiskonnas suudab paremini tagada Eesti korvpallile jätkuvaks arenguks vajalikud tingimused, et tundub, et selles ringkonnas on valik tehtud. Atso Matsalu, kuidas kommenteerite? Seal ikka, ega see on nende treenerite nägemus ja kui nad nii näevad, siis ainult ma austan seda, ega tõenäoliselt võib-olla oleks ka võimalik siia kõrvale saada teiste 15-20 treeneri arvamused, kes võib-olla arvavad teistpidi, aga siin on, nagu sa ütlesid, küllaltki väärikad nimed, kes on meie juhtivamad treenerid, nii et aga ega mul siin ei jää midagi muud nagu ainult tõdeda, et see nii on ja eks siis kui palju see nüüd klubidele homme mõju avaldab, eks on siis homme näha. Miks te üldse kandideerite sellele ametikohale? Et Peep Paaviks on siin alles hilja aegu välja öelnud, et tegelikult ega mingisugust väga suurt sellist tunnustust ja kiitust ei tasu oodata ja ega palka ka just ei saa ja et rohkem saate nagu vastu päid selle eest, mis on tegemata, et ega korvpalli on nii populaarne spordiala Eestis, et kui midagi on halvasti, siis kohe president saab. Et mis see peamine põhjus on, miks üldse Jüri Ratas kandideerib? Ma kõigepealt tahan nendele inimestele, kes on siin
alla oma nimed pannud, öelda aitäh, et loomulikult on see mulle oluline, et nad on niiviisi arvanud. Aga nüüd, kui küsida selle kandideerimise kohta, et eks ma arvan, et selle ala juures, kui sa kandideerid ühe alaliidu juhiks, siis väga oluline nagu kontekst on see, et kas sul on mingi side selle alaga olemas. Ja tänasel mõlemal kandidaadil on ju korvpalliga side olemas. Ühest sektorist või teisest sektorist, eks. See on kindlasti üks minu jaoks väga tugev põhjus, et miks ma nõustusin kandideerima. Et ma olen ise korvpalli mänginud, ma olen ise näinud korvpalliliidu tööd seespoolt, olles korvpalliliidu töötaja olnud 2000. aastate alguses ja lisaks sellele olen olnud ka korvpalliliidu juhatuse liige. Nüüd teiselt poolt see peamine põhjus võib-olla, mis ma tõin välja, et kui ma ütlesin jah, et on väga palju korvpalliringkonda inimesi, kes on tulnud selle jutuga, et mis sa arvad kandideerimisest, kuidas sa seda näed. No kolmas pool on kindlasti ka see, et kui tänane president ja juhatus lõpetab, siis keegi peab selle nagu töö üle võtma, et mitte vist ei ole see tasustamata koht või kindlasti, et seal kuu lõpus ei ole mõtet nagu arveldusarvet vaadata ja vaadata, kas on palk üle tulnud või mitte. Et vastus on see, et sinna ei tule palka üle, et see on ühiskondlik ametikoht. Nii on see olnud ja ma usun, et see nii spordialaliitudes ka jääb. Nii et ma arvan, see just see side selle alaga, enda soov, siis mingid ideid edasi viia, mingid ideid muuta, mingid ideid parandada. Nii et see on see põhipõhjus, miks vähemalt mina olen otsustanud kandideerida. Atso Matsalu, miks siis on otsustanud üks korvpallikohtunikuna kuulsaks saanud mees kandideerida presidendiks? Noh, ega ma võin sama öelda, et tegelikult ma olen ju ka korvpallis juba aastast 86, et see on väga pikk aeg ja olen seda ka kõrvalt näinud ja osalenud ka rahvusvaheliselt korvpallis, aga kõige tähtsam selle asjas muidugi sa pead seda ala armastama, on ju. Ja teine asi loomulikult, sul peab olema tahtmine seda teha, sul peab olema aega seda teha, sinna tuleb kindlasti oma hinge panna, on ju, ja kindlasti see tuleb millegi asjade arvelt, pere, töö, on ju, nii et, aga ma arvan, et peamine on ikka see tahtmine ja kui minu tahtmist ka see kindlasti näitas, et ma tulin nii varakult välja ja kohtusin kõigi korvpalliinimestega, andsin neil võimaluse oma Facebooki lehel ka oma arvamusi avaldada kõigil tipptreeneritel, nendel samadel, kes ka siia alla on kirjutanud, nii et ma arvan, et see on kogu korvpallile iseenesest ka kasuks tulnud, et kindlasti saab ka Jüri sealt kindlasti abi, mida meie peatreenerid ja tipptreenerid on arvanud ja tahavad näha, mismoodi see korvpall läheb, nii et et peamine on ikkagi see ala vastu siis armastus ja tahtmine seda teha. See on see, ma arvan, see põhiline asi, aga loomulikult eks kogemused ka selle alases olles ja kindlasti ega korvpalliliidu president iseenesest kindlasti vajab ka juhtimiskogemust ja seda on kindlasti ka Jüril olemas ja minulgi, kes olen firmas juhtinud 20 aastat ja kindlasti vajab see inimeste juhtimist, see on väga oluline, on ju, et need kõik omadused ja ajalugu kokku, et ma arvan, see selle kogu paketi kokku teebki. No kui minna nende debattide juurde, mida te juba olete tegelikult pidanud ja minna nende programmide juurde, siis tegelikult ega te väga paljudes asjades olete ikkagi ühel meelel, olgem ausad, et mõlema soov on ikkagi korvpallile olla kasulik ja et see korvpallielu Eestis siin läheks ainult paremaks, et selles mõttes mingit sihukest õli tulle väga valada ei annagi teie vahel, et te saate omavahel hästi läbi, ma saan aru, ja kõik on selles mõttes ju aus mäng, et te tahate mõlemad lihtsalt ausalt saada sellele ametikohale, aga tegelikult on ju see, et võib-olla oleks lihtsam teil panna need programmid kokku. Kas te olete selle peale ka mõelnud, et näiteks üks hakkab presidendiks, teine asepresidendiks, Raudjärv kandideerib peasekretäriks ja tegelikult kõik oleme ühe asja eest väljas? Või Jürile peaks selline kompromisside kunst ju tuttav olema? No, eks me oleme Atsoga ju teemasid, korvpalliteemasid arutanud ju pikemalt, et me oleme olnud koos ühise juhatuse laua taga ja väga vaevalt, et me saaks nüüd tulla siia nii, kardinaalselt erinevate programmidega välja, et selge on see, et eks me vastutame samuti täna mõlemad sellest, mis on korvpalli hetkeseis. Ja mina väga selgelt vaatan ka peeglisse, olles olnud juhatuse liige, et need, mis on möödalaskmised olnud, kindlasti ei ole siin ainult sekretariaadi või tänase presidendi vastutus, ka teiste juhatuse liikmete vastutus, sealhulgas ka Jüri Ratase vastutus.
Nüüd, kui programmidest nagu ja nendest ja ütleme sellest kompromissist rääkida, siis ma isiklikult küll näen seda, et kui mina saan seda initsiatiivi näidata, sest initsiatiivi elus saab reeglina näidata alati nagu tugevam pool ja minul õnnestub homme võita, et ma kindlasti näen, et Atso Matsalu nagu korvpalli juures, eks ju, jätkab ja tema mõtted ja ideed on kindlasti väga teretulnud. Vastupidiselt ma ei oska öelda, sest see on alati teise persooni küsimus, eks. Et ma väga selgelt näen nagu seda, et korvpall ei ole nagu nii rikas, et me saame siia, me oleme nii rikkad, et me saame öelda, et neid inimesi pole enam vaja ja nüüd tuleb mingi parem ešelon peale, kes teeb asju paremini. Et just see, et suuta nagu nendele inimestele leida õiged kohad, leida ka need kohad, kus nad ise on motiveeritud, kus nende silm särab. Nii et ma näen kindlasti, et koostöö, ütleme, peale seda kandideerimist korvpalliringkondades, ükskõik kus homme läheb, ma olen kindel, et korvpall on sellest võitnud, ma olen kindel, et korvpalliringkonnad on sellest võitnud, korvpallifännid on sellest võitnud ja tegelikult korvpall saab läbi selle nagu tugevamaks. Atso, juhul kui Matsalust saab president, et kas olete valmis Ratase programmi ka kuidagi arvestama ikka? Ei, kindlasti. Ütleme, et Jüri programm on muidugi väga mahukas selles mõttes, et see on 7 või 8 A4 täis tegevusi, et kindlasti sealt tuleb välja valida need prioriteedid, nii et selles mõttes, mis need ikkagi Eesti korvpalli kõige tähtsamad momendil on ja sest meil lihtsalt ei jätku ressurssi, kui need kõiki tegevusi teha, siis ütleme, oleme ausad, sinna on vaja topelt inimesi ja eelarvet 3-kordseks, aga oleme reaalselt seda praegu võimalik teha ei ole, et me peame kindlasti valima sealt need põhitegevused, mida praegu tahetakse teha, see on ju noorte korvpallil treenerite probleem on ju ja samamoodi, et meie koondised saaks osaleda kõige parematel võistlustel ja EM-idel ja nii edasi, et selgelt valikuid tuleb teha, aga loomulikult tuleb ka seda ressurssi juurde hankida ja kindlasti ma olen valmis kaasa lööma ja kindlasti ma arvan samamoodi, kui mina peaks võitma, kindlasti ei saa me ka Jürit korvpallist eemale kindlasti vaadata, ta tahabki jääda korvpallist eemale, et nägemusi on samasuguseid kindlasti väga palju, see võib olla lihtsalt ainult ütleme teatud tegevustes võib-olla väiksed erinevused, aga üldises mõttes tegelikult korvpalli mängitakse niikuinii edasi. Kas võidab Matsalu või võidab Ratas, nii et korvpalli ei kao kusagile, nii et see jääb kindlasti, ma arvan, pallialaks number 1, nii et selles suhtes kindlasti ka. Ma arvan, Jüri on sama meelt. Teie debatid umbes sellised ongi olnud, et te olete ikkagi väga, väga sõbralikud üksteise suhtes ja kuigi võib-olla mõned ootaksid isegi võib-olla natuke teravamaid debatte, siis ma natukene õli tulla valeks küsiksin selle Peep Aaviksoo suhtumise kohta, et Aaviksoo tegelikult praegune istupresident ikkagi eelistas Jüri Ratast päris avalikult, et kuidas te sellesse suhtute? Ei, minul ei ole selle vastu midagi, kui keegi ütleme kellegi poolt on ja kui Aaviksoo näeb, et Jüri Ratas peab Eesti korvpalli lasta jääb, aga muidugi ma olen natukene selle vastu, mismoodi ta seda teinud on. Ütleme, et üks asi on kellegi poolt olla, aga teine asi on, ütleme, selgelt nagu vastu töötada, on ju, klubidele saata sõnumeid, on ju, et sa oled vale poole valinud, et ma arvan, et võib-olla praegune president ikka et minu arust see ei ole väga eetiline selliseid asju teha ja ma arvan, et kui see pool aastat, mis ta nagu ilmselt on näinud vaeva, ütleme minu vastu töötamisel ja nende kandidaatide leidmisel ja lõpuks siis Jüri siis ütleme, oli nõus, ütleme sel peaaegu viimasel minutil siis, et selle panuse, mis ta selleks tegi, oleks ta võinud anda veel viimased pool aastat Eesti korvpalli hüvanguks ja võib-olla see oleks Eesti korvpallile kasulikum olnud kui pool aasta minu vastu nagu töö tegemine, aga eks see jääb tema südametunnistuse peale, nii et samas teistpidi võttes, ma tean, et viimases ajakirja Basketball esilehel on Atso Matsalu, probleem oli selles, et see läks siis trükki. Teist kandidaati polnud. Läks trükki varem, kui teine käsi nüüd välja tuli. Aga samas peatoimetaja Kristo Raudam on ikkagi ka avalikult, tegelikult tema kirjutas Facebooki lehel sellest, aga Delfi korjas selle üles, tegi sellest uudise ja ütles väga selgelt seal nimetas Jüri Ratast isegi poliitbroileriks ja üsna selliste sõnadega. Ma ei ole selles suhtes Kristo Raudamiga kindlasti selles mõttes nõus, et ta selliseid sõnu kasutas. Ma arvan, et see korvpallile iseenesest väga head ei teinud, on ju kedagi nimetada seal Putiniks või poliitbroileriks aga see sisu, mis ta tegelikult öelda tahtis, see sisu oli iseenesest õige. Tähendab, et mismoodi president nagu praegune president käitunud on, nii et ma ei tea, võib-olla meiega ükskõik, keda valitakse kunagi võib-olla
omale järglane, kes järgmine tuleb, noh, ma ei küll ei kujuta ette, ma peaks nüüd ilmselt selle kellegi teise vastaskandi nagu hakata õõnestama, et ta ei sobi korvpalli, ta ei ole vääriline kandidaat korvpalliliidu presidendiks, et meil on kindlasti vaja joostes pool linna läbi, on ju, leides seda vastaskandidaat. Küsimusega presidendiks, kes tahab saada, ta peab tahtma seda, vägisi seda kedagi panna ei saa. Ja kui inimesed ütlevad, ei, nad ei tule, siis nad ei tule, on ju, ja see kandidaat peab ise tulema iseenesest, on ju. Nagu mina tulin, ma olin nõus selleks, on ju, ja ma otsisin omal meeskonna, on ju, tegin programmi, on ju. Ja see peab olema see lähtekoht, ei saa kedagi vägisi panna, et kuule, tule nüüd päästa välja, et meil on vaja Matsalu vasta kandidaati. Ega tegelikult, see on iseenesest hea, et Jüri tuli. Alati nagu öeldakse, kui on väike konkurent, siis tere tulemast ja ega sellest võidab ainult korvpalli iseenesest. Ja ma arvan, klubid jäid väga rahule sellega iseenesest. Ma tahaks ka paar sõna öelda, et ma tegelikult arvan nii, et ega meil pole nagu mõtet väga palju nagu ajaloos olla, et ma tegelikult väga tunnustan seda, mida on Peep Aaviksson 12 aastat nagu teinud. Ta on juhtinud ikkagi alaliitu 12 aastat, ütleme nii pikaajalisi presidente alaliidu puhul meil väga palju ei ole, kui üldse on. Ta on teinud seda kindlasti oma kõige parema äranägemise järgi, kus on olnud õnnestumisi ja kus on olnud ka ebaõnnestumisi. Mina ütlen, et minule see Kristo Raudami see välja tuleks seal Facebookis täitsa meeldis, et minu meelest see on tore noormees, et ta sellise sõnamiga välja tuli ja eks mina sain ka seal kindlust juurde, ta riidles seal minuga, et programm pole veel väljas. No täitsa õige, programm oli sel hetkel veel ütleme juhatuse liikme kandidaatide käes, et nad üle vaataksid ja läks aega üks päev ja siis ma selle programmi välja tõingi. Nii et ma ka ütlen ausalt, et ei tasu selle Kristo peale pahandada ja ta küll vist ühel öötunnil või hilisel öötunnil oli seda kirjutanud, aga noh, ju see oli tema südamest tuli ja tuli need read välja. Nii et selle osas ma väga palju ei peatuks. Tegelikult ma tuleks tagasi selle eelmise küsimuse juurde, kus me rääkisime programmidest ja programmide erinevusest. Et see meeskond, kes korvpalliliidus hakkab tegutsema, et kindlasti me ei saa nagu lähtuda sellest, et see meeskond hakkab Eesti korvpalli juhtima. Eesti korvpalli ikkagi, korvpalliliit saab olla selline teenindusasutus või teenuspakkuv asutus, et me tagame eeldused rahvuskoondistele, me tagame parimad eeldused klubidele, noortetööle, treenerite, kohtunike koolitustele. See on korvpalliliidu roll. Ja nüüd korvpalliliidu roll on minu meelest kahetine. Ühelt poolt on see, mida me suudame siin väga selgelt korvpalli ringkonnas seest teha. Need on peamiselt need liikmed, kes on siis korvpalliliidu liikmed. Neid on kuskil seal natukene alla 80. Ja teine pool on see, kuidas me suudame korvpalliliiduna, korvpalli, ütleme, valdkonnana teha koostööd teiste valdkondadega. Pole ju mingit saladust, et meie jaoks on väga oluliseks koostööpartneriks näiteks Audentes. Audentes on väga oluline koostööpartner, kus on tänasel hetkel, ütleme, tublid või need noored noormehed ja neiud, kes siis peaksid tulevikus kandma rahvuskoondise vastutust. Väga selgelt ma olen nagu regionaalses aspektis, et selliseid korvpallikeskusi tuleb kõik korvpalliliidul teha, et seda viia ka regioonidesse. Selge on see, et seda korvpalliliit üksinda ei suuda teha. Järgmine koostööpartner Eesti Olümpiakomitee, eks ju, kohalikud omavalitsused. Et selles mõttes ma tahan nagu öelda, et üks on see programm, aga programmi elluviimine sõltub nagu ühelt poolt sellest korvpalliringust, aga teiselt poolt ka meie nagu koostööpartneritest, mis on nagu ääretult tähtis. Ja see on minu meelest see nagu nüanss, millele mina olen rõhunud oma programmis väga suurt nagu rõhku. Et me vaatasime täna siin tippklubi mängu, me elame kaasa rahvuskoondiste mängudele ja see on niisugune selles mõttes jäämäe veepealne osa ja loomulikult see osa peab olema hea ja korvpallis minu meelest see osa on olnud viimastel aegadel hea, kas või see meie viimane tsükkel rahvuskoondise puhul, meeste rahvuskoondise puhul. Sära oli taas saalis olemas, meeste silmis oli sära. Eesti ühiskond elas Eesti korvpallile väga selgelt kaasa, aga see ütleme vundamendi pool, see algab peale meie ju mikro-makrokorvpallist, see hakkab meie minikorvpallist peale, see hakkab meie ütleme korvpalli aktiivsest tegevusest või mitteaktiivsest tegevusest lasteaedades peale. Koolisport on väga selgelt meie koostööpartner. Nii et selles mõttes nagu programmi ellu viies, et see kindlasti ole nii, et üks president suudab kõik need sammud üks ära teha, kindlasti mitte. No
üks oluline lüli selles programmis on ka sekretariaat, et kui suured muutused selles sekretariaaris oleks vajalik ära teha, et no rääkides iga päev nagu korvpalliklubidega, siis tegelikult nendel on päris tõsiseid etteheiteid, et noh, kuigi sekretariaat on päris palju head tööd teinud, kahtlemata Karel Loide on kindlasti ka head tööd teinud, aga et just läbisaamine klubidega ja sekretariaadi vahel on olnud selline mitte nii hea, kui see võiks olla, et selles mõttes teil kindlasti on plaanis sekretariaaris suured muutused, Atso? Ma arvan jah, et ega tegelikult seal Karel Loide kindlasti jääd, et ta on ju tegelikult vist ka 10 aastat juba olnud selles sekretariaadis, aga ma arvan, seal on probleem just kommunikatsioon ja sisekommunikatsioon, sest klubidega kindlasti ei ole nii palju suheldud, kui nad tahavad, on ju, kindlasti nad ei ole saanud tagasisidet, on ju, noh, ma arvan, me ei ole kunagi küsinud, nagu me firmades küsime, on ju, oma klientideltki, et noh, rahulolu uuringugi teinud, et kuidas te olete meiega rahul, noh. See on väga lihtne iseenesest teha läbi sisekommunikatsiooni klubide vahel, see on üks asi. No ja kindlasti on ka olnud töö kvaliteedis küsimusega, tänapäeval me teeme mõlemad, oleme ka mõlemad seda öelnud, on ju, et ega kui klubid endal õigel ajal ei saa enda juhendeid kätte, on ju, siis nad ei tea, kui palju see võistlus neile maksab, on ju, nad peavad ju oma sponsoritega läbi rääkima, on ju, ja eriti noorteklubidel on see väga suur probleem, et noh, ma arvan, kogu see asi ikkagi on jäänud sellise suhtlemise, koostöö ja kommunikatsiooni tasandile ja noh, tavaliselt nii ongi, et ega kui sellised asjad ei toimi, siis on firmades samamoodi, aga nii korvpalliliidu sekretariaadis vaadatakse otsa juhile, on ju, ja kui juht oma selliste asjadega pole hakkama saanud ja tema liikmed ei ole rahul antud tööga, siis tuleb juhti vahetada ja no ma arvan, see esmane asi ongi tegelikult leida korvpalliliidu sekretariaati uus juht, selline töövõimeline, ma arvan, see uus inimene sealt väljapoolt võiks olla väga hea, see annaks võib-olla sellise uue tuule sinna puhuks sisse ja ma arvan, eks siis juhatus koos selle uue juhiga peab vaatama ka siis kõik need korvpalliliidu sees olevad sektorite töötajad läbi, kui võimelised nad on, kuidas nendega ollakse rahul, on ju, et noh, ma arvan, et siin kindlasti tuleb palju küsida ka klubide arvamust asjast, noh, ütleme, kui noorte korvpalli juhi tööga ei olnud ta antud momendil rahul, eks mis me peame kaaluma sellega inimese vahetust, et noh, et selle saad minu käest on küsitud, et see uus algus on nagu väga selline. Jah, et programmi nimi on uus algus on ju ja noh, et mida siis uut, ega korvpallis ikka kõik moodi samamoodi mängitakse edasi, on ju pall on ümmargune ja läheb edasi, aga no mina olen sellepärast sellest panki, et siia tulevad uued inimesed, tulevad uued juhatuse liikmed, tuleb uus president ja noh, tõenäoliselt ka tegevjuhtkonnas on ju tulevad muusatused, et noh, see uus algus on nagu läbi nende inimeste, ütleme, ja kogu selle uue siis juhtimise ja kogu selle korvpalli siis töö kvaliteedi, noh, nagu me oleme ka öelnud tegelikult seda, et korvpalliliidu sekretär peab olema teenindus ikkagi selles mõttes ettevõte. Et see liit on ikka klubide jaoks, mitte ütleme vastupidi, nii et see on see põhisõnum ja seda ka klubid, ütleme siin, noh, kus ma olen ringi käinud üle Eesti, kõik ka seda nagu palunud, et see asi tegelikult seal peaks muutuma. Aga mul on muidugi hea meel, et mõlema meeskonnas on näiteks Priit Kaasik, mõlema on esitanud juhatuse liikme kandidaadiks siis ka Priit Kaasiku või sellesse nimekirja pannud oma meeskonda. Tegemist väga targa mehega, Tartu Ülikooli dotsent siis ja kindlasti ammu oleks selle mehe pidanud tooma korvpalliliidu juhtimisse, et ta oma ideede ja nägemuste ja asjadega, et seal kindlasti on veel neid nimesid, aga ma lihtsalt ühe nime tooksin esile, aga Jüri Ratas, kindlasti teil ka plaanis muudatused sekretariaadis on? Ma hakkasin mõtlema, et tegelikult meil on muidugi programmide erinevus. Atso räägib uuest algusest. No mina nii võimekas ei ole, et korvpall panna nagu uutmoodi tööle. Ja ma kindlasti olen ka võib-olla oma loomult sellisem konservatiivsem ja natukene rahulikum, eks. Aga sellepärast ma näengi, et see on nagu meie mäng, et me peame nagu seda korvpalli tulevikku vaatama nagu tervikpildis. Ja tervikpildi üks osa on ka kindlasti selline juhtimisstruktuur, eks, ja korvpalli sekretariaat on see asutus või see teenindusasutus, mis seda teenust siis ütleme annab edasi oma partneritele, oma koostööpartneritele, kelleks on klubid, et ma näen, et struktuuris tõesti oma muutusi teha. Et see, mida Atso väitis, ütleme ajagraafikud, mis peavad, eks ju, mis on kõigi klubide tegelikult soov, peavad liikuma nagu varasemaks, sest see tegelikult ei ole ainult korvpalliliidu küsimus. Et see on ka klubide küsimus, kas klubid on meile võimelised varem ütlema, mis sarjades nad järgmisel hooajal mängivad. Ja kui me tahame tuua seda varasemat, siis me peame suutma klubide käest saada need laused kätte juba hooaja käimasoleva hooaja lõpus, kui see hooaeg veel käib.
nii et struktuuris ma kindlasti näen muutusi. Kui me räägime nüüd inimestest ja siin oli küsimus peasekretäri osas, siis ma olen välja öelnud väga selgelt selle, et ma soovin küll, et tänane peasekretär annab nagu ülemineku aja. Et ma olen näinud, et see ülemineku aeg võiks olla maksimaalselt pool aastat. Ma ei tea, kas ta on vähem või kas ta üldse me saame selles osas temaga kokkuleppele, aga põhimõtteliselt ja ma olen ka välja öelnud, et põhimõtteliselt ma toetan väga selgelt, eks ju, et see konkurss peaks olema siis, eks ju, avatud konkurss. Et me püüame leida sinna siis selle naise või mehe, kellel on see sära silmis, kes tahab seda tööd hästi teha, kellel on, ütleme, soov ennast rakendada, soov ennast teostada. Kus see tuleb, ma ei oska öelda, tuleb ta alaliidust seest või alaliidust väljaspoolt, aga ma ei näe seda võimalust, ütleme, niisuguses juhtimiskontekstis või juhtimisalalt, et me nüüd 18. detsembri hommikust ühe inimesega lõpetame niimoodi punktuaalselt ära, sest et me peame nagu väga selgelt nii president kui ka juhatus, kes nüüd ametisse läheb esmaspäeva õhtust, peab väga selgelt tunnetama seda vastutust, mis 2013 Eesti korvpallile toob. Ja olgem ausad, et rahvusvahelises mõttes on see meie jaoks ikkagi kõige suurem vastutus. See on noormeeste või siis U20 Euroopa meistrivõistluste läbiviimine. Et selle turniiri läbiviimine, seda pole kunagi Eestimaal toimunud. Väga selgelt me ju näeme seda, et kui see läheb meil halvasti, siis pole meil mõttelt järgmisel, ma arvan, 4 või 8 aastal mõelda näiteks naiste või meeste samasuguse turniiri korraldamise osas. Kui see läheb meil hästi, on selge, et meie järgmine samm, meie järgmine taotlus, loomulikult siis meie partneritega, kas see on koostöös Balti riikidega või koostöös Soomega, eks seda tuleb siis vaadata tulevikus, on see, et me suudaksime taotleda või olla taotlusvoorus edukad, et saada naiste või meeste turniiri siia. No selle turniiri puhul ja üldse korvpalli puhul on ka kahtlemata väga oluline märksõna raha, sellepärast et see on ju 850 000 eurot oli vist see eelarve, kui ma nüüd õieti mäletan, mis tähendab seda, et tegelikult see on üks küsimus kindlasti ka Atsu Matsalule, et siin eelmine president on ka Peep Aaviks öelnud, et kindlasti üks koht, kus uus president peab olema ja kus on Jüril kindlasti eelis, on see, et tal peavad olema need valitsusliikmete numbrid telefoni mälus, et kui vaja seal abi, mis iganes tasandil, siis ta helistab sinna ja ta saab selle abi, et Matsalu võib-olla peab seal hakkama teetama neid endasid. Valitsusliikmed ei anna raha, eks riigi rahastamise süsteem on tegelikult suht paigas, nii et need saavad tulla läbi oma omavalitsuste, kindlasti Tallinn seda turniiri toetab, kindlasti EOK-r on roll, on EAS-is vahendid, EAS juba andis korvpalliliidule selle raha ja seal lihtsalt on see meede olemas ja oli ka iluuisutamise EM Tallinnas sai iluuisutamine ka, nii et ja ma nagu neid telefoninumbreid ei maksaks üle tähtsustama, on ka kindlasti mul ka neid kontakte sinna, et see ei ole mingi probleem, aga see üks asi on see 850 000 on ju sellest 60% niikuinii tuleb väljaspoolt võistlejate osavõtumaksud ja FIBA toetab seda, aga meil on vaja leida sealt ka tõenäoliselt 100 000 euro eest ka oma finantseeringut, tähendab sponsorid siia juurde. Ja Matsalu lahendus oli seal vist eravisikute toetust tuleb kindlasti leida. Jah, kindlasti tuleb leida erasektori toetustega, ilma selleta niikuinii hakkama ei saa. Ja ega see järgmise aasta eelarve ei ole ju tegelikult meil ainult U20, oleme ausad, me peame saatma 4 noortevõistkonda välja, a la 25 000 on ju üks koondis, sest me taotlesime ju siia veel tegelikult tüdrukuid Tallinna, et me säästaks selle ühe võistkonna, seda me ei saanud siia, on ju. Okei, praegu EOK toetab 5000 euro võrra ühte võistkonda, aga iga võistkonnale on meil vaja leida veel 20 000. See on kokku 80 000 eurot, me peame leidma noortevõistkondadele. Ja pluss lisaks meil on vaja leida veel mängib ju meie rahvusmeeskond, mängib lisaturniiri, mis nüüd FIBA Europe välja mõtles, on ju saamiseks Ukrainasse. Ja pluss naistekoondis, kes sama turniiri peab läbima, nii et ma arvan, et järgmine aasta saab olema korvpalliliidule väga raske eelarve aasta, nii et selles suhtes see on, ma arvan, üks üle pikkade ajalood üks selline aasta, kus meil on väga pingeline, sest välja läheb 6 rahvuskoondis pluss kohalik turniir Eestis. Jüri Ratas, kus sellist raha leida, et neid asju kõik läbi viia ja olla nii-öelda 2013. aasta lõpuks ikkagi positiivse eelarvega, mitte miinustes, nagu omal ajal siin Aaviksoo sai selle korvpalliliidu ikkagi miinustes üle võtta. Jah, täna korvpalliliidu, ütleme, rahaasjad on selles mõttes korras, ja korvpalliliidus ühtegi rahapuud ei kasva. Et see on selge, et puu otsast neid eurosid me kätte ei saa.
et ühelt poolt nagu spordis ikka, et see on avalik sektor, see on erasektor ja see on siis spordialaliidu enda panus ja tema enda panus tuleb taas taetmata samamoodi, kas erasektorist või avalikust sektorist, et ma näen nagu seda, et korvpalliliit on nagu minu meelest suutnud oma sellise meediaplaani või partnerite leidmisega nüüd astuda küll sinna, et see ei ole enam sellised läbirääkimised, et palun andke meile näiteks 1000 eurot, et küll siis korvpalliliit on õnnelik, vaid ma arvan, et korvpalliliidul on ka mingit väärtust, mida oma nagu partneritele vastu pakkuda, seda reklaamiväljundit. Et seda ja teiselt poolt ka, kui me räägime korvpallis kui laiapõhjalises spordis, kui palju on seal neid inimesi, kes elavad sellele korvpallile kaasa ja läbi selle kindlasti ka korvpalliliidu ja Eesti korvpallitoetaja saab nagu lisaväljunди, siis ma arvan, et korvpalliliit peab väga selgelt olema siin nagu erasektorile ja ka avaliku sektorile partneriks, kus mõlemad pooled nagu võidavad, mitte see ei ole nagu ühepoolne asi, et toetage meie liitu ja siis head aega ja see töö seal lõpeb, et need on need valdkonnad, kus nagu korvpallisekretariaat ja ka korvpalliliidu nagu uus juhatus peab olema väga selgelt aktiivne ja kui ma olen seda uut juhatust formeerinud ja inimesi sinna kutsunud, siis ma olen ka lähtunud nagu ühest põhimõttest, et seal oleks esindatud korvpalliringkondade inimesed, seal oleks esindatud ettevõtlusringkondade inimesed ja seal oleks esindatud ka avalik sektor, et ma pean nagu kõiki neid kolme väga-väga oluliseks ja mitte ainult rahalises kontekstis, vaid ka näiteks kõige lihtsamalt, kui me täna küsime korvpalli noorteklubide käest, et kes on teie suurimad toetajad, siis siin pole ju mingid saladused, suurimad toetajad on kohalikud omavalitsused. Isegi kohalikud omavalitsused täna on teatud meistriliiga klubide jaoks suurimad toetajad. Jah, aga Atso Matsalu ei nõustunud kõigega, ma saan aru. Ei, ma mitte selles mõttes ma ei nõustunud kõigega, aga ma ütlen, et seda tegelikult, mismoodi me seda korvpalli praegu iseenesest sa ütlesid, et meedia asjad on meil korras. Mina ütlen, et jah, meil on uus meedia korras, meil on Facebook korras, meil on Twitter korras on ju iseenesest, aga oskad sa seda öelda, millal Eesti meistrivõistluste põhjahooaja viimane turniirimäng näidati Eesti televisioonis või ükskõik mingi erakanalis? Minu mõte oli nagu see, et kui me läheme täna nagu oma ettepanekutega, erasektorisse, avalikku sektorisse, siis see ei ole nagu selline, mis ma arvan, et 10 aastat tagasi nagu väga levinud, et palun toetage alaliitu ja kõik, et me väga selgelt näeme ka nagu neid oma tooteid või neid oma pakendeid, mida me suudame ka vastu pakkuda, erasektorile või avalikule sektorile, et mõlemad pooled, et elus on nagu alati minu arust niimoodi, et me peame nagu püüdma leida neid lahendusi, et mõlemad pooled saavad siit võita midagi. Ja see nagu korvpalliliidus täna töötab. Loomulikult seda tööd saab parem, saab edasi arendada, aga minu meelest see suhtumine või see nagu, see nägemus on olnud nagu õige ja seda tuleb nagu jätkata, et nii me leiame partnerid, nii me leiame koos enda jaoks koostööpartnerid, teha nagu korvpalli nagu tugevamaks. See, kus korvpallimänge näidatakse või mitte, sellega on see, et ühelt poolt nad lähevad väga palju interneti üle, kui me räägime noortemängudest, aga loomulikult siin paar aastat tagasi meistriliiga lõpp oli ju täiesti nagu väga suure küsimärgil, kes seda näitab. See lõpuks suudeti ära lahendada, aga see mängude hulk võinuks olla palju suurem. Ma arvan, et siin korvpallifännide nagu põhiküsimus ongi selles tegelikult, et tõepoolest, et meil on niivõrd palju põnevaid mänge ja me televisioonis näitame nii väheseid neist. See ongi ja tegelikult ega erasektor ikkagi tahab raha sisanda, kui ta pildis on ja kui ta pildis ei ole, siis ta seda raha anda ikkagi ei taha. Ütleme, et Eesti korvpalli meistrivõistlus ei ole aastast 2009 näidatud põhiturniiri mänge ja viimane oli meil see Kalev Sport minu teada, kes neid näitas. Aga võtame tänapäeval, kui palju näidatakse, siis võrkpalli otse on ju meistriliiga mänge, ka põhjahooaja mänge, ja ka jalgpalli on ju, meil näidatakse rahvuskoondisest jalgpallis on ju Omaani mängu öösel või Saudi Araabia mängu öösel on ju, nad saavad sellega hakkama, on ju. Ma ei mäleta, millal meil oleks näidatud, väljapool siis neid EM-e loomulikult, kus loomulikult me toome selle pildi, ETV toob ja need mängud on huvitav, aga tavalisi ka sõpruskohtumise mäng. Ma ei tea, kas meie karikafinaalegi näidatakse järgmine nädal ETV-s. Kuldavasti vist ei näidata. Ei näidata, terve võrkpall näidati. Korvpall on Eestis ikkagi armastatuim spordi, olgem ausad. Me peame pildis ka olema siis.
ja kõige rohkem pealtvaatajaid on ka korvpallis, mis on ka ju tegelikult korvpalli suhtes väga positiivne, kuigi nüüd teised tulevad päris kiiresti järgi, et siin on ka teised alad läinud, võib-olla on korvpall natukene jäänud nagu loorberitele puhkama, et ei ole ikkagi ju siin enam raske nagu edasi kasvada, kui on nii palju vaatajaid ja kõige rohkem käibki korvpallis. No, me ei saa elama 92. aasta Nõukogude Liidu meistri tulemuse peal liugu lasteajad on nii palju muutunud. Aga samas üks samm, kuidas korvpalli veel populaarsemaks teha, on käinud siin ka nendest programmidest läbi, on see ikkagi see rahvuskoondise tugevdamine, nii-öelda siis sisseostmine, et meie rahvuskoondis, mis siis tegelikult võitis Serbiat sel aastal oli nagu väga kõva sõna, aga et astuks nüüd ühe sammu veel edasi, et tuua veel populaarsemaks seda spordiala, on ju tegelikult ikkagi see võimalus, et tõesti teeme siis selle otsuse ära, nagu oli see number 5 hääletamine, mis Matsalu programmist läbi käis, et see võiks mingi otsus ära teha. Otsus jah, kui ei, siis ei ja kui jaa, siis jaa ja ega ega ütleme ka see tegelikult ma olen sellega Jüriga nõus, et tõesti see oli särasilmis, oli rahvas, oli see meeskond mängis väga head mängu, aga meil ikka jäi see samm puudu, me oleme tegelikult selles regioonis ainuke maa, kes siis ei pääsenud Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile. Rootsi pääses, Soome, Läti, Leedust ma ei räägigi, isegi jäähokimaad pääsesid, Nii et meil on see üks samm vaja teha kuidagi, aga kui me nüüd seda, ma ütlen, see pika teema selles mõttes, see on minu arust natuke vähe üle või ükskõik olgu see number 5 või number 1 või 2, selle nagu vähe üle tähtsustatud, sest et see muud ei vaja, kui ainult selgelt on ju, et kui me seda ei tee, siis me seda ei tee, mängime nii edasi ja ma üldse olen sellega nõus ja aktsepteerin seda. Lihtsalt on ise ka meie juhtivad treenerid, samad, kes siin alla kirjutanud, ka Tiit Sokk on ju ja seesama ka ütleme Jaak Salumets, kes on sel teemal rääkinud, öelnud, et loomulikult nagu oleks seda ikkagi vaja, see annaks meile käike juurde, me saaks tippkorvpalli mängida paremini, aga alati me taandame ka selleni, et Eesti kodakondsussüsteem nii lihtsalt seda ei võimalda. Aga me näemegi ikkagi seda sellest, et see võiks tulla sealt. Mind muidugi hämmastab see Eesti treenerite selline oskus ikkagi mängida 4 väiksega ja sükst kompenseerida pikkuses alla. Loomulikult, ega need tulemused pahad ei olnud, aga see samm jäi puudu, nagu sa ütlesid. Aga Jüri Ratas, võib-olla paneme selle kunagi korvpalliliidu juhatuse hääletusele, siis viime Riigikogusse, saame ka selle seadusmuudatuse ära. Brian Kasvart, minu hea tuttav, näiteks on öelnud, et omal ajal ta oli valmis küll, aga probleem oli selles, et ta ei olnud nõus loobuma oma passist. Eesti ei luba ka. Ma olen näinud oma põhitöös just viimastel aastatel umbes sellist suhtumist, mida ma praegust nagu selles teie keskustelus kuulsin, et nii, teeme selle otsuse ära, siis läheme korvpalliliidu juhatuses Riigikogus, teeme otsuse ära ja siis aga juhuslikult meil peab nagu inimene olema, et me oleme nagu viimastel aastatel rääginud ainult nagu numbrite keeles, et kui on otsustatud, siis on kõik korras ühiskonnas, eks. Aga see tegelikult see nii tegelikult ei ole. Et kõigepealt, kui ma küsin üldse, et ma ei saa aru, miks seda nagu otsust on vaja nagu vägisi teha, ma ei näe nagu ühtegi põhjust. Punkt 1. Kui me tahame teha nagu otsuseid, et me leiaksime number 5, veel paremad number 4, 3 ja 2 ja nii edasi, siis tegelikult me peame tegema otsused ära, et näiteks, et Viljandi maakonna keskuses, Viljandi linnas mängitakse taas noorteliigasid. Et täiesti absurdne seis täna. Me peame tegema nagu otsused ära, et me suudaksime noorte korvpalli kandepinda tohutult palju laiendada. Et me suudaksime teha väga selgelt koostööd läbi koolispordiliidu kehalise kasvatuse õpetajatega, et me leiaksime need noored ja sihvakad neiud ja noormehed, kes tulevad korvpalli juurde, kellel on korvpallis perspektiivi läbi oma pikkuse, läbi oma oskuste. Ja hea küll, nüüd ma tulen selle võõrmängija juurde, et ma kindlasti ei toeta sellist projektipõhist mängija sisse toomist. Ma seda siiralt ei toeta, aga kui see inimene on näha, et ta seob ennast Eesti ühiskonnaga, Eesti ruumiga, siis võib selle protsessi algatada. Ega kodakondsust ei pruugi ka siis saada, aga võib saada. Et see ei saa sündida nagu paberi peal, et see ei ole nii, et kui president kirjutab alla mingi otsuse koos juhatusega, siis järgmisest hooajast mängib meil 2-25, kes on hea liikuvuse, hea viske, hea kaitsega, hea platsi nägemisega, hea koordinatsiooniga. Kahjuks see kindlasti nii ei lähe. Võtame ühe teema veel üles ja kiiresti on treenerite sotsiaalne staatus, mis tegelikult, ma arvan, et ega treenerite palka tõsta ei ole lihtne, eks, et seda on raske teil programmi kirjutada, küll aga selline treenerite koolitusekski antud rahad on ju päris väiksed summad.
Nojah, see moodustab iseenesest praegu korvpalliliidu eelarvest vist kohtunikega kokku oli vist isegi alla 0,5%, nii et minu arust, mis on praegu probleem, et kui me räägime nagu koolitusest, siis meil on mõni aasta tagasi olnud päris palju korvpalliringkonnas räägivad Kuremaa koolitustest, eks. Et mida ma tahan nagu sellega öelda, et minu meelest on see, et oluline, et me suudaksime saada vähemalt aastas korra, kui rohkem, siis on veel parem. Eesti maksimaalselt palju treenereid ühisesse ruumi, ühisesse koolitusse. Ja vot siin peab olema see korvpalliliit selleks initsiaatoriks, kes seda asja korraldab, kes leiab selle koha, kas siis hooaja lõpus või hooaja alguses, et see enamus treeneritele sobib, leiab need finantsid, püüab leida ka need lektorid. Et ma arvan, et see on väga selgelt see koht, kus korvpalliliit tõesti peab astuma nagu järgmine sammu. Ja sama asi kohta tegelikult kehtib ka Eesti korvpallikohtunike kohta. Seesama koolituse mõte, et mida me oleme muud õppinud selle loo ajal Euroopast, mida me oskame maailmast õppida, kas me saame mingeid välislektorid siia või on meil siin enda kohtunikud, kes koolitavad, et ka tegelikult kohtunikud ju tunnetavad seda koolitusprobleemi. Mina olen kohtunud kohtunike esindajatega, nüüd väga selgelt, ka see on probleem. Loomulikult on see probleem ja siin pole midagi öelda, et see tuleb teha paremini, minust tuleb teha nagu süsteemselt seda. Nii see on. Kohtunikud, treenerid, noored. Sotsiaalne staatus. Kindlasti see märksõna. Ma rääkisin eile. Kui palka sulle tõsta, siis vähemalt sotsiaalne staatus kuidagi. Eile treeneriga ja ta küsis, et kas Jüri Ratas nüüd suudab kuidagi seda just neid sotsiaalseid garantiisid parandada. No aus vastus on, et ma arvan, et ükski ühe alaliidu president ei saa nagu, kui ta natukenegi vastutustundlikult oma programmi nagu väljendab ja seda välja pakub, öelda, et jah, seda mina teen teile. See ei ole korvpalliliidu presidendi teha, see ei ole ka korvpalliliidu juhatuse teha, aga korvpalliliit saab olla siin väga selgelt selliseks tugevaks initsiatiivi võtjaks koos teiste võistkonnaspordialadega, ma arvan ka teiste kõikide alaliitudega, läbi koostöös ka Eesti Olümpiakomiteega. Küsimus on ju väga selgelt siin, see on ju raha küsimus. Sotsiaalsete garantiide küsimus on see, missuguses vormis on treenerid täna meil klubides palgal. Ja see on peamiselt küsimus seadusandlikule võimule ja täidesaatvale võimule. See on ka küsimus selles, et kui me võtame oma seadused lahti, siis kes vastutab meil spordi eest? Mõni aasta tagasi see kirjutati välja, COVID kirjutasid välja, kohalikud omavalitsused kirjutasid välja. Ometi kohalikud omavalitsused on üks tõsisemaid koostööpartnereid täna ükskõik mis spordialale. Et ma arvan, et tõesti, et see on see töö, mida tuleks nüüd järgmises tsüklis teha, et me suudaksime ühelt poolt seadusandlikus mõttes ja teiselt poolt ka täidesaatvas mõttes, rahalises mõttes, ütleme läbi niisuguse meisterlikkuse aspekti neid garantiisid ütleme tagada. Aga noh, siin ka Eesti spordikongressil käis see, ma mäletan läbi see teema, et see individuaalsport versus võistlussport, et tegelikult ega korvpalliliitu kergejõustikuna tegeles mõttes väga raske võrrelda, sest et seal ikkagi tihtipeale üks mees, Gert Kanter versus Eesti rahvuskoondis on ju tegelikult see vastasseis, et ka raha eraldamisel peaks ikkagi arvestama seda, et terve see võistkond välja saatus on ikkagi päris kulukas objekt. Ja praegu saab kergejõustikuliit saab tegelikult ju ka kõige rohkem seda riigi raha, ütleme, kui me selle tabeli välja võtame. Korvpall on vist 3, seal vahel oli veel, ma ei tea, kas oli jalgpall või oli suusatamine ka vahel, ma seda ei oska öelda. Aga siin me loomulikult saame olla, ainult ühe nõul ei saa presidendid midagi siin üksinda teha, see on loomulikult, selleks on vaja ka kogu seda süsteemi, riikliku tasandi süsteemi, nii EOK-d kui KOV on ju sellest spordikongress, selle treenerite sotsiaalsest teemast rääkinud viimased 10 aastat, ei ole kusagile kaugele jõudnud, siiamaani makstakse seda stipendiumeid ja asju edasi, nii et vaatame, kas nüüd uue EOK juhiga hakkab midagi muutuma, sest muidu ta jääbki meil loosungiks kogu aeg, et me lubame ja ajame, aga loomulikult korvpalliliit peab siin kaasa rääkima, sest ikka kui need keskuseid, me oleme ka mõlemad öeldud, et neid keskusi tuleb regioonidesse teha, Tartus vähemalt seal, kus need korvpalli siis see tegevus on ju ja selliste koolide ümber ja gümnaasiumide ümber, kus seda tahetakse teha, et sinna need treeneri siis kohad tuleks, ütleme, võrdsetel tingimustel õpetajatega siis saada, aga see on jälle, et tegelikult võtab ju nad palgale kohalik omavalitsus on ju siis ega seal keegi muu seda ju teha iseenesest ei saa, nii et aga selleks on vaja seaduseid muuta ja aga selles mõttes tuleb vaadata sinna üles, sinna. Nii see on, aga lõpetuseks, Jüri Ratas, kuidas siis homme
mis siis saab pärast homset nii-öelda, et kui me teame, et homme ikkagi langetatakse Eesti spordi jaoks selles mõttes oluline otsus, et korvpalliidu president on oluline inimene, sest et meie avalikkus, kes meie saadet vaatab, kes seda korvpalliülekannet vaatas, neid on lihtsalt niivõrd palju, neid inimesi, kes korvpallist hoolivad, kes armastavad seda spordiala, kes tahavad näha, et see ala ainult areneks, et milline teie sõnum oleks? Homme tuleb Eesti korvpalliklubid ja korvpalliliidu liikmed tulevad kokku, vaatavad tagasi, mis on toimunud viimase 4 või viimase aasta jooksul, vaatavad eeskätt, mis võiks toimuda järgmise 4 aasta jooksul. Mõlemad kandidaadid teevad kõne. Suuresti oleme ju meediale väga tänulikud, et see ja ütleme siin erinevatele meediaväljaannetele, et tõesti, et ütleme, see korvpalli temaatika on olnud ju viimasel kuul, ütleme, väga aktiivselt nagu pildis. Ja see on minu meelest ka hea, et sellepärast mõtlengi, et korvpalli on võitnud ja eks liikmed teevad otsuse ja ametisse astub uus president ja uus juhatus, kes võtab väga suure vastutuse, väga tõsise koorma õlgadele. Aga ma ütleks nii, et see tavaliselt öeldakse nii, et selline vastutusrikas koht ei ole ainult käesurumine. Siis ma ütleks nagu teistpidi, et see koht ei ole ju ainult ka selline vastutus ja väga raske vankri vedamine, et korvpallis meil on ka ilusaid hetki ja ma loodan, et neid tuleb järgnevate aastate jooksul meile rohkem, kui on olnud viimastel aegadel. Otse Matsalu lõpetuseks vaatajatele sõnum. Isegi kui tegelikult Jüri Ratas osutub presidendiks valituks, siis suurepärane kogemus niimoodi kuu aega olla pildis aktiivselt. Ei, igal juhul ja ma arvan, sellest ongi korvpall võitnud. Ega Jüri rääkis selle homse protseduuri ära ja sinna ei ole nagu midagi lisada ja klubid selle valiku teevad ja võidab, kes meist siis võidab ja kindlasti ma arvan mõlemad me jääme korvpalli juurde edasi. Minul siis jätkan komissarina edasi, kui ei saa ja kindlasti jälgin väga tähelepanelikult, kuidas Jüri läheb ja kui Jüri on valmis mind sinna kaasama tulevikus, ma olen kindlasti valmis kaasa lööma ja saab ainult üksteisele jõudu soovida peale seda siis ja ega ütleme nagu öeldud sai, väga rasked ajad on ees, ega seal kerge ei saa olema just selle eelarvelise järgmise aasta eelarve koha pealt, kus meil ikkagi nii palju suur vastutus rahvusvaheliste võistluste ees on, nii et aga mis ikka, see on homme, ma arvan, kella 5 selge ja siis tulevad jõulud ja ma arvan, jõulude ajal ei muutu midagi, nii et saab ainult soovida korvpallirahvale häid jõule ja aastavahetust ja ma arvan, eks siis jaanuaris uus president ja tiim hakkavad jõudsalt oma programmi ellu viima ja rahvas siis seda jälgima, kuidas neil läheb see, kas edukalt või mitte edukalt. 4 aasta pärast saame jälle kokkuvõtte teha.